Abang kagak dikasih tahu sama tuan rumahnya. Kalau gua udah tahu, gua bakal nanya sama lu. Kagak nonton TV. Lu kata liputan 6. Nggak dengerin siaran band radio. Lu kata gua cablak kali. Kagak dengerin siaran di masjid keles. Lu pikir orang meninggal dari masjid. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran Kopitri yang ada di dalam gabang kolam, Bang Ridho ayo mau kemari. Tapi lantaran si mantan gua. Mantan lu bang? Lah emang kemarin? Maaf ya dikit. Iya. Kalau begitu, lu bilangin sama majikan lu. Lu beli lemari, jangan lupa sama kuncinya. Itu harus bang. Lu sama rombongan kagak salah datang kemari, tapi saya orang Fitri udah yang punya. Udah yang punya bang? Udah. Bang Ridho, udah ada yang punya nih, gimana kita pulang aja bang? Gak pulang dah, mendingan. Lanjut bang, kita Bang Ridho, gimana nih kita pulang? Lanjut bang aja bang, lanjutkan. Lanjutin. Oh. Lanjutkan katanya bang. Lanjut. Eh bang, ayam kase main di kuburan Cina, kuburan Islam Bang Ridho yang ngajiin. Bisa ngaji? Biar kata Po Fitri udah ada yang punya, tetap aja Bang Ridho bakal jadi. Lu tetap mau jadiin juga? Iya bang. Bilangin sama majikan sama Bang Ridho, suruh beli nampan-nampan, ditaruh di atas panci. Apa di atas panci? Daripada niatnya nggak kesampean, lu bawa pulang Bang Ridho, kawinin sama panci. Oh. Juragan gua lu mau ngawinin banci. Lah, emang apa? Mendingan dia aja bang yang mukanya kayak spidol permanen lu kawinin banci. Eh bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Biarpun ayam mati berkalang tanah setapak aja kagak bakalan mundur. Kagak mau mundur? Kagak bang. Ikan belut baru ditusuk dalam kuali kudu masak. Kamu pakai dimasak. Lu kenalin gua palang pintu kagak izinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh ada syaratnya bang. Banyak sebuntelan juga yang kotor. Sebutin apa? Lu mau tahu syaratnya? Iya. Udah lu kuping terang-terang jadi mati jadi menantu. Pasang kuping lu terang-terang, hadepin gua punya jago satu persatu. Oh jadi kalau misalkan mau dapet perawan ini kudu berkelahi bang. Jangan kata perawan, nenek-nenek kagak berantem. Eh bang, bintang seawan-awan ayo hitungin beribu satu. Eh, jangan. Berapa banyak abang punya jagoan ayo hadepin satu persatu. Lu yang mau hadepin? Ya, iyalah. Berani? Oh. Berani? Kagak. Yang mana jagoan lu? Deh bang, jagoan bang. Suruh maju. Maju bang. Lu bang. Iya. Ini jagoan lu. Iya. Buset, gemuk banget ketorong air. Tadi kata gemuk bang. Emang iya. Eh bang, nyamuk bukan sembarang nyamuk, nyamuknya nemplok di atas meja. Cakep bang. Gemuk bukan sembarang gemuk, abang lihat aja perutnya udah kayak ban kop aja. Gah, apa itu? Apa ban kop aja? Apa abang bang? Busway. Busway. Yang begini yang lawan gua. Maju dong. Gua kupas. Warna gua kacang kulit dan kupas. Eh bang, ya, lu tahu dari mana gua ya bang? Tahu. Pasti lu kenal kali semenang. Mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jawa ya bang. Mana? Lu lihat gua punya mainan. Lihatin bang. Busway. Buset, lu kata gua ulangan nyumbang pakai nyontek. Udah segitu doang mainannya. Siapa? Gua timpalin. Ayam jago bukan sembarang jago gua dapat dari pancoran. Lu kenalin gua punya jago yang baju hijau, katanya bang kurus yang liburan. Lah. Eh, ya bang, Ya, lu mau diapain tadi? kupas. Mau dikupas, gua belah. Oh, bisa. Bisa. Eh, saudara. Bang, saudara. Apa aja tuh sebelah? Nggak mau pakai ditusuk. Tahu, saudara. Nggak bakal kebelok. Udah berapa banyak bang jago sini udah pada mati? Sama lu. Eh, bang, jurus pukul Gua lihat. Juara satu, Bang. Di pancoran. Buset, deh, babak kerupuk. Apa bang kerupuk? Maju bang. Gua. Iya bang. Dia lagi. Iya. Buset, nggak punya jago yang lain. Lu mau yang merah apa yang hijau? Serah ente. Lu dah. Gua bang. Tuh. Kenapa gua ini? Yang begini bang, gua kagak pakai golok. Kenapa? Gua ngari ucisnya mau dong. Oh, itu. Yang begini lawan gua, Bang. Iya bang. Mukanya kayak stongging banci. Pegangin, Bang. Golok gua masih basah. Ini darah mulu. Habis kocak. Kapan ikan? Eh bang, lu yang mau ambil anak majikan gua bang? Suruh siapa menang mana bang? Nggak tahu demang gua. Kagak tahu bang. Eh, Bang, demang gua udah terkenal di Cipulir, Bang. Siapa ada orangnya bang? Bang Ridho yang punya kontrakan di kau. Tiga pintu bang. Eh bang, lu yang ambil Jawa ini bang? Betul. Yang ngabisin 10 nyawa ya? Apa? Nyawa orang tuh. Nyamuk. Gua kata nyawa orang bang, nih apa nih jawaranya bang? Nah, lu gua kata teh, lu lihat 13 jahitan. Apa, kan? Bucus. Eh bang, sekarang kita yang ambil gale pitik kuning ambil tape buat tempat. Cakep. Kalau emang Bang Ridho mau jadi nang fitri ini bang, hah, pakai. Lu tidurannya gua langkain. Kalau begitu ada timbalannya. Apa lagi sih bang? Ayam jago makan ikat rumput di kau. Nggak boleh bang. Bang. Apaan bang? Ayam 5. Ayam 5 bang. 2 di kanan. 2 di kanan bang. 2 di kiri. 2 di kiri bang. Satu di mana, Bang? Ayo di dulu bang. Mana bang? Di atas. Ya. Jangan kan lu, malah dia bohongin. Baik bang. Masih mau lanjut? Masih bang, gua masih punya dukung telan ngadepin lu. Masih punya lagi bang? Ya, masuk lagi lu. Lagi bang. Bang, bagus bang, nih celananya habis gua laundry bang. Pinjam bang. Gua mau nebas jago gua, Pakai golok, gua kagak takut bang. Kita gua kagak takut. Kagak takut. Gua borok nih. Borok bang. Gua borok. Kira-kira nih penonton bisa tahan nggak kalau ada darah di sini? Bisa. Berani? Berani. Ini sebelah sini saya tanya nih. Kalau ada darah di sini, berani nggak di sini? Berani. Berani? Berani. Kalau gitu pengen takut. Begini doang paling gitu. Segitu doang jawaban lu. Badan doang gede, nyampe kagak ada. Ada lagi jago lu? Masih banyak bang. Turunin. Ayo turunin bang. Turunin. Bang udah turunin. Bang dia tinggalnya dalam botol bang. Pakai botol. Kayaknya telur. Dia sakti bang. Bisa bilang. 3 hari 3 malam nggak makan nasi. Puasa. Nungguin beras di tengah. Jangan ada yang kedip bang. Kenapa? Apalagi kentut jangan. Siapa? Ya. Dengan kekuatan bulan, datang loh. Apa? Takut ya lu gua. Gua ledekin. Gua jagoan sini lu ledekin. Gimana jagoan lu? Bang Jalul, nih jagoannya bang. Ini jagoan lu? Ya. Kurus pakai garpu. Emang lu kurus? Kasih tau aja bang. Kasih tau bang. Bang, ya, jalan. Cakep. Ikutin bang. Ada naik terus bang, banyak yang naksir. Siapa? Ayo ting aja minta kenal. Ayo ini yang di TV artis. Bukan ya. Buset, keren artis kali. Ada yang mau jago gua? Eh, Ale, lu hadapin dia. Ya, simpanan gua nih. Ini bang, bang. Eh, bener. Buset, makanan aja yang bang. Tahu. Eh, bang, asal tahu bang, recen terus barang recen bang. Nggak recen asal kembalian. Lu jangan kurang ngoceh bang. Kita juga lu bagian. Ukuran gua bang. Ya, udah, bagian gua, ya. Sabar, sabar. Buset, lawan gua sekarang. Berani bang. Berani gua. Gua pengen lihat mainan lu. Tuh jagoan gua dulu yang jatuhin. Lu lawan sekarang gua. Lu lihat mainan gua nih. Bang, galak dong. Galak, bagaimana? Gua mau ngadepin lagi. Pengen lihat. Keluarin mainan lu. Tolongin gua. Malu gua. Berapa putra mereka? Ya, gua jagoan lu kurus-kurus. Mana bang? Kalau berantem aja nih. Apa yang merombongan udah boleh masuk? Udah bang. Lu tahu, gua cermain jalan sini ya. Makan nasi kan. Sate dari malam jalannya muter lot lagi. Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, tapi gua pengen lu pada bisa ngaji. Bisa ngaji? Ngaji. Bang, tunggu ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak kamu kayak bisa ngaji lagu yang apa minta ya bawa. Bawain bang. Ya.